US Ramkulh pathum renglo a thlicha vir asang mi in Minung somli le pathum tang tumlo an thi thlicha ni rapi aphor I tilian atlung Christmas ni thaizing December ni kulenruk I thlicha sang a tampi an thi Ramkulh panhi Missouri le Illinois tilian a Minung leithum tang tumlo an thi realtor ni atelning a Minung puriat tang tumlo an thi tia Missouri Governor J Nixon ni December ni kuleni Syria achim Illinois Ramkulh pakota khote kam a tilian ni an moto afan I khakcha panhi le upa pathum an thi tia Marion County Coroner Troy Cannon ni chim Texas Ramkulh Dallas area a thlichaver in Minung thaikhat tang tumlo an thi Texas Ramkulh khupi Garland thlicha a Minung puriat tang tumlo an thi Dallas metropolitan area a Minung pathum an thi phone thlicha showmi in le lozat tuak shram December ni kuleni seri zerpani in an thok Texas Ramkulh a in thongkhat le zeli le somnga tiang asho na tia chawza nol ngei tuni an tuak asina in ashowmi in zat afyangai ngai lo AP ni atial nizana Arkansas Ramkulh a thlicha vir pakhat asang ri tia ni khwa zau tu chawza zongni ati asina in thliammi Minung le in le lo shownak a lo an than ri lo National Weather Service ni raljin nak bia achwa I Ramkulh pathum New Mexico Texas le Oklahoma dal in thlicha le tilian atlung swal lai ati New Mexico Governor Susana Martinez ni Ramkulh pumpi a emergency dirhmun athan thlicha ni December ni kuleni seri zana horha penhi tiang cha atlakter Missouri Governor J Nixon ni Ramkulh a emergency dirhmun athan phone Christmas lai ni ni lewa thlicha sang a Minung thaijat an rakthi chang I athi milak a Mississippi Ramkulh in Minung pasha ani tel tia GCN churchan in thai asi